Lokomotywa serii EU45. Dzisiaj taka ciekawostka. Kto zna te lokomotywy, ten wie, że syreny na tych lokomotywach są bardzo głośne. No i jest to uciążliwe przy pracy manewrowej. Ale wpadnięto na bardzo ciekawy pomysł, aby użyć buczka elektrycznego. Mamy tutaj taki dodatkowy przycisk. Nie trzeba hałasować używając głośnej trąbki, lecz przy pomocy elektrycznego buczka możemy zwyczajnie zatrąbić.